makra Yesu pe ngaya apya shi sunda ai ka pe kam yang nhiệt mặc ai ngai krom lo ya ngai kam nga teng den kam nga shi mong ga pe kam ngai ya ngai kam nga teng den kam nga shi mong ga pe kam ngai nghe ayu bak shut piet makra Yesu sai cái sân cao ya ngài pe shi joy pra shang ngo na cái rai phang de wei wa na ya ngài kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngài ya ngài kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngài nghe aki ba kret nhiên makra Yesu pe ngaya apya nghe alam ning sing that nga tim shi sing kang thuê tu sem ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngai ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngai nghe ka bu ka ra ai makra Yesu pe ngaya apya mong kan ten pe Yesu op nga sora makra shi kom nga ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngai ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngai nghe a kom krang nghe a miet mang sut kan lu ma lut lao nhiệt ma da ai yo me yo pe Yesu pe ngai ya ap ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam ngai ya ngai kam nga teng ten kam nga shi mong ga pe kam